lalaiba noklai ba phabi bema asingbini ko nangse phare phare ai khoisu ngak romance tawe haidane yairima sat hairi masaksiga dalalebage domaina mi leilete ingdana dongdong ngangbdo tawbino haiba lalaiba sukhomlai aide migi yakada chatego hainingla di dongdong nganingla su dongdong khangedana adu yairima ai wa ma hayura yairima sat hairi hairo lalaiba tapna hairi aigi marup achoba ma yauriba adu hek phangbaga ahim saradamni ko nangsu ahun pulang silo haige tawbanida yairima noklai naksadra ho ai angang yamoi jariye punchi je amta pena leisakige madugi koka changrida ai dala leiba lalaiba nungai tanu khamlai o aidina hankai aina nangbu nuksiyadana khanjaram libaside tat oiramlaba aina khara lairaba nakhoi ke lamba jada basida aibu pamakri natroba yairima du sat khamlai adui natida dala leiba ichim sisu ichau chauna leiri aina matau kamaina bagalo kholo hainaba hoiba se yum kaido sawa haubiroba yaraba natro se sarnomi angang macha simangai lalaiba sat haire ho angang natrabagini ahan oibadugini hairibase sibu angang thoromlo nangna khalisaba lalaiba yairima wari kanna sanaringai tanjado maniga lalaibagi mama tamphaga changlakpada urai lalaibana mama da karai khoi manine ima kaino kaidano tamani su yawrakle mani khomlai lalaiba aigi nawgi lamansei punchi chopagi ichin upana ton chilabani ko ai imaga lakmina bane akhoi langlen du lobigi haidana iyamba langlen bu puraga ai khoi gi agi yum du da halage bunga yairima tapna mani da hare tamane nachana soi ki balan ki balai jarabaso nachan mani khalaga ngabiyo ko ai khoi gi irana lan jadraba tamani madi inaw langlen bo awa pham da tan khri ai khoi bu mukta ngabiyo ko tamphado ngangnariba singdugi wari singdu temselai ichasa ai khoi khak punchida achumaran theduna ninda tawgumsi mashini ne punchi haibase amuk punna nokminaba amuk kaminaba amuk hingminaba amuk kainaba soifadraba taibangi lechane soikralan krabada soikralan kra haibangam libado sektiani aduga ngakpibagi thauna leiribaduna punyani sese icha chinthoi manakta changlaga khoi karino haibado hangbirosi asi hainaraduna mayamdu sinthoi bagi manak tamna laktuna pulap pullare wari watai sanaduna mayamdu harau minok tongminare nokuljan amadi sital su yoroktuna lalai bagi mama tamphaga sakhang mai khangnare manido samkya nokuljan do onchinduna haijare babung samkya nachana babunggi manakta leijaringai shoikilan kiba waiwata thaksi karan jan kiba yawkrabasu ngakpiyo ko nachade apangbane aina kari bu khangani imasi hoi ichan singoi dasu aina lan kiba leirabasu ngakpiyo asi hairaduna manido mayamda khutlo narai nokul jan tapna haire mani aidina hakse aigi icha hani khalibani karino nang haribadu bo karigi ichana langani lalibade achum aran thidana nakhoi bo han kraba babungi phare phare masidaide akhoi pulap gyan tana hanagum leiradabani ko mani do nokul jangi wa haidu da mit ki pidu thingba ngamjada tare amukshu makutlona duna haijare babung samkya nacha mani bungakpiyo ai gi challang len bu puraduna ai gi pokna fam khungang aduda han khrage lepjare nacha bungakpiyo wadu tabada mayam pumna makto amata nungaitri khwaidagi hena nungaitri base sinthoi bani mahakna langlen bu mikhup amata thadok chabadu pamjade pina thalaklaba sinthoi bagi mit adu langlen da yinglai nupi oibi mabok oijabana langlen du makhon thokna hikna kapcharakle mani du tapna machanda haire ibungi laibak thebe karigi kapli bano law chalasi ibunga aikhoi gi mallaba khangpok tu da halasi ibung leiri baside karigi ichana kapli bano sinthoi ba
manida khut lonaduna mitai pitana haijarei tamane nanaw lan ki bangak tane nanaw bo amuk tangau piyo langin bo bi kigana tamane ena haijabase amuk ta tabiyo nanaw no khut lonaduna haijarei mayamdu sinthoi bagi matawaduda loina kapnarei manidu makha tarei samkhya maja ai ichanse mabung aina chapada pujakrage nayamba bungak piyo ai inauda karishulana nungai taba khanba leithi samkhya macha langlendu kapna mama sakpi tamphada khuram lei ima na cha cha rukhi gi ko punchida ima masa khangjarak traba aibu ima haina ko phangjakhiba ai se leiba kya da pharabano ima na cha cha rukhi gi ko tampha macha langlenda konduna thamoi puba ngamdana kaplai ima ki langlen ima na ichabu icha ningol ma phangjari khanjana harau chikhiba ngasidi icha ga mu kaina daure khanbada ima ki thamoi se puba ngamtrene ima ki langlen ima ki bordagi nako phawa chikhan ko ima ki nuksibe langlendu kapna la leibada sukhumjarei la leiba tapna pige loina na hairei ibungi bema ichana muk chaloko ibungna ngang ki chaiki ba pumna makto ai gi hek irem khakni ichani khana ngang chaki bani ko ibung toina lak toine nang tamogi mathung indu na halokoi bema asumna mayamdo amuktang koina yenglam lag langlendu mabungga loina na chatkina ba tawrakle sinthoi ba makhon thokna langlen bu khamjarei langlen nang jakino langlen mani machal langlen ki khudang du chingladuna chatkre haining da ba khongthang da langlen du mabung gi matung inakre langlen tung hanna sinthoi ba bu yengjarei sinthoi ba du makhon thokna kablei langlen nang na buk yam phate ko nang yambung chabo karim da khanda bani ko langlen yairima amadi nokuljan macha sinthoi babu themjelai mayamdo mahai nungai na dre asumna ngai hak leinari ngai chairak to nongdrem badu phatlauna kore idaw ai lakliye nongdrem bagi khonjel aduda tamphadu ngakni geng thorak pane nongdrem baso tamphadu ubadu da punga ngakri matam koina mitmang da gi manglu raba mani amana mitmang da khanghau da ba mikopta ke ku phanglak pagum mahakki masado angakpa pakhatpa harauba pumnamak amata oikhre chinbal da khanghaudana nason pikna kauki thadoi mayamdo ingangakna nongdrem bada loini gingnarai tampha mikopta pirang I haurak machala leibagi khudang da tap launa pairaga chinglaga khonjel nikna hairei imagile leiba chasila asi haireduna tamphado machanupa gi makhudang du paiduna chinglaga prap chatkhre lalai bade mama gi mawong do karino haibadu khangdabanina adumak inari tamphana chatkhiba duda nongdrem badu matung inaduna mama machabu tanarei amuksu kawi thadoi amutungai khu tampha nongdrem bana kauriba adu tai adubu mikup amada mahaki khongfam adu lepa leitana machabu chingladuna chatli lalai bangak na mamada hairei ima kaidawrage se amukta sing hayo sar nongdrem bana thadoi haiduna khoida tanarakli bisina karigino tampha sat hairei wanganganu lalaiba imagi tungtamak inarao lalaiba amukso mamada hangli ima sar nongdrem base iman hana khambro haima tampha sauna machada hairei khangde haibani lalaiba kaigino nangna aingana wahang swam hanglisa lalaiba mamagi makutu phatlauna kanthoklaga hairei ima karino asengbado aingonda hairo sar nongdrem bana tanarakliba aikhoina chinbegi maram imagi sa maram amadi leire singna na chada haibiyo tampha kanna machada hairei khangde hairede khangde dana lalaiba nangna khangninglaga napa sida hanglo cho aigi itung inindra bana tronang yare lehoro
इमा चलगे लेबा असी हाइरदुना तंफादो चटखिगे हाइदुना तौरई तंजादुदा नोंग्रेंबना सत हाइरई थादोय अमुक्ता गाइखो नंग थादोय नत्रा करिगिनो नंगना आइबु उरगा चिनगे होटनरिबा असुकैबा मतमसे आइना नंग तबु थीदुना लाकपने अदुगा नंगना आइबु उरगा चेलिबा करिगिनो आयो थादोय तंफा नोंग हिकना खमलाई सोमना हाइबिरिबा मिसक्तो आइना चदे ऐदी तंफा कौचे ललेबा चसिल ओ हाइबने असी हाइदुना तंफादो मजाबो अमुक चिंगदुना पुखिगे तौरई तंजादुदा नोंग्रेंबसु ललेबगी मखुत नामदो तापफाई अदुगा हाइरई ललेबा अमुक्ता गाइखो ऐगे चिंगनरिबा पुमनमक्से अमुक्ता को ओलमको अदुगा चटख्रो ऐना खोइबु अमुक खामलय ललेबा नोंग्रेंबदा ओनसिनदुना हाइरई सर ऐगी इमागी मिंगदे तंफा कौय सर मिसा ओनाब्रा हाइबदो निंगसिंबियो अमुक्ता नोंग्रेंबा खमलाई ओनादे मिसा कैदंगदो ओनादे ऐगी थमोइदा ऐगी वखलदा मतम चुप्पगी ओइना तादुना लैख्रबा ममीबु ऐना करिगी मसा खंगलोय आयो नाक थादोय नत्रा तंफा साउना मिटकी पीगा लोइनना हाइरई ऐ थादोय नते हाइबसे हंजिन हंजिन सोमगी मफम हाइजख्रे सिदगी वमखा सोम तानरक्लबदे सोम चोपंग नंगलपसु याय सोम चोप नंगलपसु याय खोइगी लंबी थादोपियो नोंग्रेंबा सत हाइरई फारे नाक थादोय नत्रबसु तंफा हाइबदो ओइरो अदुबु करिगी माइथोंग द निंगमदबगी ममीगा लोइनना अइंगोदगी चिनगी हाइदुना तौरिबा सिगी मरमदुदे सोमगी मफमदगी अमुक्ता खंगजाहोगे अहल अनिगी मतौदुदा ललैबदु तौफम खंग्रे ममादमु नोंग्रेंबदमु केंदुना लैरे तंफा कप्पा खंगजिन हाइरे ऐगी मरम लैबगी चचबने सोमदगी चिनबिगी वफम नते करी मरम लैदुना चिनगने अखोय खरा हंजरम लगे वरोबिना असी हाइरगा चटखिगे हाइदुना तौरई नोंग्रेंबदो महाकी कायरबा थमोइगी मखोलदो मपान थोकना हाइरे वरोबिना ऐना सोमबु ऐगी लैखिद्रबी ऐगी थादोय ओइरबै खलुरे ऐगी वखल लानख्रमाले ngayhak namana chada apanba pikre phare chatpiro ai amuk khamjaraloi nongdrembagi mawong aduda tamphadu mitki pido asum tare laleiba mamagi mataw aduda chingnaraduna haire ima karigino nachana hektaibang palasi karino khanglakpa mikuptagi imadi nacha ingonda pakhong tamak chanduna lai nongmatasu pakhong singdo amatasu phongbide aina hangdabasu imagi wakhal nungai khiroi drakhanduna ngasi phawba hangdana lai ngasina amu karamba pakhong no ima nachada chanbiriba tampha mapi du phiji duna taithoi aduga haire karigino ichana aruba wangal tangangliba aruba wangang base ima hainade lelaiba imana karibu ichada lolune ichana khangba makai imana haine lalaiba sat nongdrimbada yingladuna mama da haire ngasidi aigi pa masak takpiyo ima tampha sat khamlai masilambini yumda chasi magi bungo la lalaiba sauna laure lambi oirabasu aigi pakhumpiyo ima aina hanglibase ima bukan nabagi khulai oidoribane natrabadi minok chawba taibangshida nupa leitrabi nupi khudingda karam chawba nupa singni yengliba mitengdo ima da yenglaklo haningai lite ima da madu thoklabasu aina ima gi macha oina aina ima bu nakchagadoribane tawpiyo ima aigi paw kanano tampha sauna macha da kapladuna laure secret nangina pa secret aina nangonda anjin haiduna laglaba wafam natabra ngasita na hongna hangbagi maram lairibra imagi lalaiba tapna haire phare ima aigi pado secret habado ai yare adubu ngasi phawba aigi ipagi masak maming
Leifam, aibu khanganjibana karigino. Wafam do lalaibana hek hairakpada tamphadu chatkige haiduna tawrai. Lalaibadu machinda tapna sole. Oh, chumledana. Aise mayamna ngangnariba mapa masak khangdaba oktabigi macha. Asuk mamal yaudaba punshi. Ithanta thawaise. Thadokibana saruk chama hena pai. Pare pare. Ima, ai hanglaroi ka ngaside. Aigi ipa kanana. Asi hairaduna lalaibadu khongkaptu kan mari mangarak thangba horai. Tampha prap chenchinduna machabu phaduna pakhatna hairai. Nade ima gi bunga. Ichana ima da ngangba chainingba pumbang ang chayu. Adubu ima bu thadoke haiba wahaidudi amuk hana haigunu ima gi lalaiba amuk su hanglai. Adude ima haibiyo. Aigi ipagi maming kari kaubage. Mitlo pirang ihauna tampha nongdrembada makhut thilladuna machada kapladuna hairai. Imagi bunga. Ngasi ima ichagi mangda leplebasa. Nangbu pokpa nangi pabongne. Adubu imagi lalaiba. Nupa ase. Nangi pabongne haibada khwaidagi matik chadraba miyoin haibasi su khangjalo. Nang aibu huntolaga nupeti duna punshigi nungai pe mahau lawriba nupane. Nangna nupa sida pabongai na kaubudo. Madugi arta laite. Tamphagi wahaiduda nongdremba pumnamak khangli. Mana luhongkiba adugidamak thadoina tampha haiduna warauna ming onduna lotlibani haibadu. Wangangde tamphana nganglibadu adumak tuminna tari. Tampha makha tarai. Aigi inembokna ima ichabu hanaba ugi yumda maina tumda thadokibane. Matamduda thawaida hinglabani haiduna mikliba nangbu imana ithada kon samaski minok bisamrakta nangbu chawba ngaina idom lelakhibane. Lamlanba kanagi bijing changdana ichagidamak haibasina mang thaduna nupi oibi aina ichagidamak hingbadi ngamle. Adubo nangi na paside matu macha secret daraga nokna luhongphan amuk hanna phamba ngamba nupane. Imagi lalaiba wahai singdo lalaibagi thamoido macheta na kairi. Nongdremba bu warauna amukta ngingjare aduga mamada makhutlo naduna hairai. Ima nachana imada wahai karan chankhiba ngakpiyu ko. Ima yamda chalasila. Ai imada lan khrabane bako. Ai wari ese hanglamdabana hena fai. Asi haiduna lalaibana mama tamphabu konduna chatpa horai. Nongdremba mamittagi mapi sinthana mama macha anido tana bahairai. Thadoi ai luhongdri. Tampha lalaiba thanglamba khongthangdu chap lepi. Nongdremba makha tarai. Ai luhongkhiba leite thadoi. Aina jaildagi thorakpa matamda namana chapuna yummai chakpadi yaukhre haibagi pauda kaikhiba aigi thamoido ngasi phauba taisindri. Jame ai imana luhongnaba sinke. Adubu bor chatra tawduna tholakpagi lambida namana chaigi maina asum chakpana helaktuna kuet langthoklamduna ai yumda halakhibane. Punchi chupa noibu ningsinglaga awaba pothajariba ainine. Ngasi phau namana chabudi nongdrembana kauba leite ko thadoi. Tampha mapuroibagi wahaiduda mitlupidu khamjinjaba ngamdana sintharakle. Thanglamba khongthangi mayondu nongdrembalomda onchilai aduga kapladuna hairai. Tamo punchisi waba yaba ware ichasitabu chawrabadi haiduna minok maisa kaya su khangle. Tamo su ima ichagi maichak pubini boida. Ichana thangna sokpagi hospital da tamo na chana ipiba matamda tamo bo aina ujaikibane. Adubu panglabi thamoisna achumbadu khangthana hijabu ithada konchintuna lochaikibane. Ai bo mukta ngakpiu tamo ai tamo da lana khallure. Lalaiba
mama gi matau aduda kapladuna konchilai nongdrembana mama machabu hugatpiduna konkhatpirai pabungi lalaiba ipa pel punchidang asimuk nungaiba mikup ama laktri laksu laklara aigi mangluraba phisi gi lando amuk phangjarabada karibu aina ehenba pamlune namana chabu amuk ipana inakta thamlagane tampha lalaiba tampha matam kuina nokpa kauraba chinbaldu ngasidi noglakli tama ai tadoine tampha nati tamogi tadoine punchi mikup amada kainarurabasu isorna ngasidi amu punchin bire kaya da penjaraba aigi thamoina lalaiba nongdrembada onchinduna pisin thana haire babo ngasina jana babung phangjaba mikupse ai kiam nungai khangbra ai kisu miyamangda aigi ipalai haiduna lena jaba ngamlani e babo ai mapali taba macha oirero e babo macha gi wahaiduda nongdremba kapladuna macha bu china mathada konchilai ngasai makai wari tariba nokuljan shital amadi yairima du khuba khurai nokuljan nokladuna itaw ngasidi itaw gi mangkhiba mani singdo loina mukhuledana nongdremba nokladuna khumai itaw natawna landabagine aigi thadoi ichaga phangjari nokuljan khomlai punchi haibse itaw adi oibajani da itawna matam kuina wajarakpado ishor mahakna lemna ma ubire ngasidi kayada nungairabano mayamna haraunaribadugi marak thachina sital sun nokladuna hairi tamo nongdremba harau tayambasigi mathakta ningol popi mama aina mayamda wafam amatang kangthokjaba tariye nongdremba harauna khomlai garino ichalna harinbudo hekta hayune sital nokladuna hairi mafam matambudi yam chadraba ado mayam harau tayamnaringai maraksida sum kangthokjage khalaiba tampadu nokladuna sital da hairi aina haibana fajarani wafamse aina piba pokpanina natrani be masita nopi singdo meeting taba wari adu karino haibadu pau phaunari sital su hairi mane ichena haibiro hekta nokulchan nokladuna phat hairi karino ne noi nupi gai gyan tanaraga nupa khoibuna kok ngauhan bawari dubu sengna tamo ko chai lakni sija tampha nokulchan da onchinduna hairi ataina ti samkhai bungo ichala leibaga ichanupi HEEREIMA gi wafamnida nokulchan amadi nongdremba yengnaraduna doglai nongdremba nokulchan da hairi itaw ai gyan tare lambi wa oirani si matangse ai nongma hekta laktuna mangun kaduna itaw da haijarage icha singi nungai batang khalakpabu lambi dai haugadro asi hainaraduna mayam pumna makto harauna amuktang nokminarai HEEREIMA ga lalaibagadi ikai khibana mamaidu ngaksang hek ngangli makhoi gi mataududa mama mapabung singadu amuk hena nokjarai asumna tampha lalaiba amadi mabuktu mapabung nongdrembana mahakki chawrba yum aduda purakli machada hairi yengutu ipagi lalaiba ichagi damakni ipana sariba chawrba yum jawse ashida natene ipagi hotel kangnai pasisu ipana ichada sinaradabani ipase ahal oirakleni he ipa amu potharage ichagi kumai amu genglage tamphadu nokladuna hairi thamo ngasisu yumase sumakleramle ko asukoi ba matamse ima ichagi thonglauna hangbiduna yumsina ngai birambase aigi thamoisina penjare atupa mapugi kumhaini ngarangna kappa ngasina nokpa awanu ngai anina machin manau uiba taibang puncheni nongdremba amade mahakki nuksirabe nupi thadoi macha tompokla leiba tamphabu mama sakna yukpiraklabi ahal oiribi mabok aduga nungaina leirei asigumba pausi HEEREIMA du tarai hanna leibabu pamlamba nuksiramba adudai hena kalak khambanbagi maina jaktuna phattabagi mami tamlai HEEREIMA leishi lembi machada yengduna hairei haima
ꯂꯂꯩꯕꯕꯨ ꯇꯥꯃꯣ ꯅꯣꯡꯗ꯭ꯔꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛꯁꯤ ꯂꯂꯩꯕꯒꯤ ꯇꯥꯔꯦꯅꯀꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯍꯤꯔꯩꯃ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯃꯥ ꯌꯥꯏꯔꯩꯃꯒ ꯂꯂꯩꯕꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯣꯏ ꯈꯪꯅꯔꯦ ꯑꯪꯀꯜ ꯅꯣꯡꯗ꯭ꯔꯦꯝꯕꯅ ꯌꯥꯏꯔꯩꯃꯕꯨ ꯃꯃꯧ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯀꯥꯔꯛꯅꯕ ꯃꯇꯝ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯕꯅꯦ ꯂꯩꯁꯤꯂꯦꯝꯕꯤ ꯁꯥꯎꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯍꯩꯗꯀꯣ ꯃꯣꯏ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯋꯥ ꯇꯤꯟꯋꯥꯕꯨ ꯍꯩꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯐ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯣꯏꯌꯦꯃꯤ ꯌꯥꯏꯔꯩꯃ ꯍꯥꯏꯕꯤꯁꯤꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯂꯂꯩꯕꯁꯦ ꯃꯨꯟꯈꯤꯕꯁꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯇꯁꯦꯡꯂꯛꯂꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯂꯧꯈꯠꯍꯧꯕꯅ ꯐꯔꯅꯤ ꯀꯩꯗꯧꯁꯤꯒꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯍꯤꯔꯩꯃ ꯁꯥꯎꯅ ꯐꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯏꯔꯩꯃꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯂꯂꯩꯕꯕꯨꯁꯨ ꯀꯅꯥꯒꯤꯁꯨ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯣꯏ ꯂꯂꯩꯕꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯅꯥꯔꯤ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯀꯥꯎꯕ ꯃꯈꯩ ꯐꯠꯇ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯃꯁꯥ ꯀꯜꯂꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯣꯀꯨꯜꯆꯥꯟ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯤꯇꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯦꯝꯁꯤ ꯌꯥꯏꯔꯩꯃꯥꯅ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗꯒꯤ ꯄꯨꯊꯔꯛꯂꯤ ꯂꯂꯩꯕꯁꯨ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯕ ꯄꯨꯔꯛꯄꯗꯨ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯤ ꯍꯤꯔꯩꯃ ꯂꯂꯩꯕ ꯎꯕꯗ ꯃꯃꯨꯟ ꯅꯣꯛꯆꯔꯛꯏ ꯂꯂꯩꯕꯗꯤ ꯍꯤꯔꯩꯃ ꯎꯕꯗ ꯀꯧꯖꯔꯛꯏ ꯑꯦ ꯃꯦꯗꯥꯝ ꯍꯤꯔꯩꯃ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯂꯂꯩꯕ ꯅꯪꯁꯨ ꯈꯣꯏ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯕ ꯄꯨꯊꯕ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯤꯗꯅ ꯂꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯍꯣꯏ ꯃꯦꯗꯥꯝ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯤꯌꯦ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯕꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯤ ꯍꯤꯔꯩꯃꯒ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯣꯀꯨꯜꯆꯥꯟꯒꯗ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯅꯣꯀꯨꯜꯆꯥꯟ ꯃꯣꯡ ꯍꯥꯗꯅ ꯍꯤꯔꯩꯃꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯤꯔꯩꯃ ꯍꯤꯔꯩꯃ ꯉꯛꯂꯗꯨꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯀꯩ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯣ ꯅꯣꯀꯨꯜꯆꯥꯟ ꯈꯪꯁꯥꯎ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯏ ꯑꯩꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯤꯒꯠꯄꯗ ꯅꯪꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯀꯣꯛ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯤꯔꯩꯃ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯅꯪꯅ ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯤ ꯌꯥꯏꯔꯩꯃꯕꯨ ꯀꯅꯥꯝ ꯂꯩꯇꯕ ꯇꯟꯖꯥꯗ ꯃꯤ ꯊꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯦ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯩ ꯇꯝꯐꯝ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯁꯤꯕꯨꯁꯨ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯒꯤ ꯄ꯭ꯂꯥꯟ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯑꯩ ꯃꯁꯤꯁꯦ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯈꯥꯡꯈꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅ ꯍꯥ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯤꯒꯠꯄ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯏꯆꯥ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯕꯁꯦ ꯄꯨꯊꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪꯒ ꯔꯣꯕꯔꯠ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯣꯟꯅ ꯁꯤꯡꯒꯥꯎꯂꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯛ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯦꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯍꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯅꯣꯀꯨꯜꯆꯥꯟꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯤꯔꯩꯃ ꯆꯩꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯅꯔꯛꯏ ꯍꯤꯔꯩꯃ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯂꯩꯁꯤꯂꯦꯝꯕꯤ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯀꯟꯈꯠꯂꯛꯏ ꯃꯣꯏꯁꯝꯈ꯭ꯌꯥ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯆꯥ ꯑꯅꯤꯁꯤꯗ ꯃꯣꯏꯁꯝꯈ꯭ꯌꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯌꯣꯡꯂꯩ ꯃꯦꯂꯩꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯅꯣꯏꯁꯝꯈ꯭ꯌꯥꯅ ꯑꯆꯥꯟ ꯃꯤꯔꯥꯏ ꯅꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯅꯣꯀꯨꯜꯆꯥꯟ ꯂꯩꯁꯤꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯈꯣꯏꯗꯧ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯈ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯈꯨꯕꯥꯛꯅ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯤ ꯍꯩ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯂꯤꯆꯠ ꯆꯠꯇꯕꯤ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯐꯠꯇ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯇꯥꯛꯄꯤ ꯅꯪꯅꯤ ꯃꯔꯨꯗꯤ ꯅꯪ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯐꯗꯧꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯤꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯅꯣꯀꯨꯜꯆꯥꯟꯅ ꯐꯨꯊꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯋꯥ ꯃꯈꯥꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯔꯣꯕꯔꯠ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯠꯈ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯊꯤꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥ ꯍꯦꯛ ꯐꯪꯕꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯤꯛ ꯈꯪꯅꯤ ꯍꯤꯔꯩꯃ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯗꯦ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯩ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯃꯃꯝꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯌꯥꯏꯔꯩꯃꯥꯅ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯤꯝꯁꯤꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯍꯤꯔꯩꯃ ꯌꯥꯏꯔꯩꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯀꯟꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯄꯩꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯌꯥꯏꯔꯩꯃꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯏꯆꯦꯝꯁꯤꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯥꯝꯕꯤꯌꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯣꯀꯨꯜꯆꯥꯟ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯁꯅꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯈꯥꯝꯂꯨꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯌꯥꯏꯔꯩꯃꯥ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯐꯔꯕꯁꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯦꯅꯤ ꯑꯩ ꯏꯆꯦꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯥꯝꯂꯨꯒꯅꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯏꯔꯩꯃꯥꯁꯨ ꯍꯤꯔꯩꯃꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯍꯤꯔꯩꯃ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯔꯗꯨ ꯒꯦꯔꯦꯖꯇꯒꯤ ꯁꯠ ꯊꯧꯗꯣꯛꯂꯒ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯌꯥꯏꯔꯩꯃꯥꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯔꯗꯨ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯍꯤꯔꯩꯃꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯤ ꯍꯤꯔꯩꯃꯅ ꯊꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯌꯥꯏꯔꯩꯃꯥꯁꯨ ꯊꯧꯔꯛꯏ ꯔꯣꯕꯔꯠꯅ ꯄ꯭ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯍꯤꯔꯩꯃ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯇꯥ ꯑꯃꯗ ꯍꯤꯔꯩꯃꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯟꯅꯔꯤ ꯃꯣꯏ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯩ ꯇꯨꯋꯥꯗ ꯊꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯀꯥꯔ ꯑꯉꯧꯕꯁꯤꯅꯤ ꯍꯤꯔꯩꯃ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯔꯅꯤ ꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤꯁꯦ ꯁꯣꯝꯗ ꯊꯧꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤ ꯁ꯭ꯇꯥꯔꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄꯒ ꯁ꯭ꯄꯤꯗ ꯀꯟꯅ ꯊꯧꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯏꯌꯨ
Asi hainaraduna Jackson data adu HEEREIMAGI cardu thomnaba semduna lambi amaromdai thaurakpa haurai. HEEREIMAGI cardu data adubu thomdore haibadu tungda thaurakliba manaupi YAIREIMANA urai. YAIREIMA do amuk hena pakhatkiduna mahaki cargi speedu khangkan khalai. Adugi HEEREIMA thomnaba speed yangna thaujilakliba data adugi maikaida machem sigi cardu soktore khangladuna mahaki cardu khangfai jalai.